manipod kanikabsat bebang saan naapod no anagan, tintay drama ita. Welcome kayo manan dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsakbay ti drama makablawa mampay ni Manuel Ibuos kanipakat na a Judith ije Singapore from Saudi with Love. Ni Donifer Salvador kani Norma Gatchalian. Kasimanti ko na ni Kabsat Bebang. Dear Manang Biyanang, magagaranak unay ang maadaan iti apu ko. Iso nga palak dagiti ko kumarek nga adu ti apu ko na. Madanaganak tadimot lang mga sawa kan makiasawan dagiti anak ko. Iso pasaray durugak ida makiin na yat. Takayat kun ti maadaan iti adu nga apu ko. Rogyak man ti agsalaysay. Ita, taddan na talgad at trabaho yo anak ko. Mabalin yun ti mga asawa kan makiasawa. Nay mapmapanan ti tawon. Apay, awan pa'y kaayan ayat yu aya, Same, Rosa. Ay, awan pa'y kanyak nanang. Awan mo't la kanyak nanang. Awan pa'y ti panunot ko na itabanag. Uray siyak nanang. Jak pa'y nakasagana ang makiin na yat. Kan may sa. Kaslawan mo't makitak ang matino a lalaki kadagiti agar-aram kanyak. No kasta, adagar aram kun ka, Rosa. Adua, ngam awan nga rod makitak alimpyo kadakwada. No saan nga artek, sugador. No saan mo't, istambay. At dapat agar-aram kanyak agtatakaw ah. Ay, awan oray may sa alimpyo aya. Awan nga rod. At damot te awan bisyo ng agar-aram angam, chismoso mat. Nalabid unay, manumot ti kasdya lalaki, sao, makarengreng. Uri lagparparasyak di katay nang agsasaunok wa, iso dinispat sarkon na. Ay, ala urayom nga road, tapatsik nga dan tulat talimpyo nga agdaton keng kaanak ko. Kat sika nga ay Same, awan pa'y ar-armaw. Awan mo't mayat amaaram nanang. Nagado ababalasang dito'y lugar tayo. Awang kurso na kadakwada. Malang nga road, urayan nyo no kaano adumtang dagiti para kada kayo. Tanarigat mo't no mailawan kayo iti awan kaus-uskan na atao. Katsapay ko ma, tapada yung matla a profesional ti maasawa yun to. Makapadanag mo dagiti anak tabantur lakay. Manot tawundan, ngam awan pailat asawa da. San pa'y siguro adimteng dangitay na ikare para kadakwada. Mabaakan dan samot. Di mo adda puliyo abaak lakay. Talaw ti kakabsat mo abaak. Wan bebang, managbabain ngamin lagi ti kakabsat ko alalaki. Siyak lang tinakaasawa kadakwada. Naimbaga, ta inaramnak ini. Tano saan, may saak mo't ang nabaakan. Nagalas mo ti kasta nga ibagbagamon. Anyat kayat mo apagparangan, pinikot ka, kasta kaday. Awanim magbagak a pinikot nak. Inaram nak kunak. Kat inaklon ka mat. Timako na api ko, katay pinilit mo. Sanak mat a pinilit. Ta naginayat tamad andwa. Nagalas nga minti kasta asaom. Uray pudno nga inaram ka. Di mo matsang kabalikas takababain. Ala, sorry nga rudan, bakit? Sorry iti na ibagak. Tanangam ti panagsasaom numaminsan, ta makapasakit kay tirek na. Mala, wanan. Sorry nga rudan, wan. Marisileng, asino jay kadwa ni Hildo nga anak mo asim mangpag. Limabas da ngamin ijay balay iti kalman ka. Napintas mo't a babae. Ay na, tay may kapat nga asawa na maribibang. Ando kasta, sabali man ng ti asawa nan. Wan mare, kanay masikog manan. Ay, talon ti putot dya anak ko apasig nga inauna. Takasanaw, agduduma ti ina dagiti putot na. Sa ita masikog manan dya may kapat anubya na. May kapat tumanan ang apo ko miday jay. Babairo day jay nga anak ko. Di lagnaknakam. Kat saan na bali Basta saan na paggigiddanon dagiti babae na. Saan mo't kit nga may na agsusuka ti babae na.
Mangikasar ko mga minon iti agbalin nga asawa na tapno agtalnan. Wen ko mga raod nga awang magpao ta karelasyon na. No nagsinadan iti nobya na, adaman kasukat nan. Ket bareng maudin aday jay anubyan na. Wen ko mga raod tanay, maiwarasan ti pulina. Umado ti suportaran na. Ket naimbagken ka amaray, tadan apukom. Ngem siyak ngay, awan pa'y uray maisa. Anyat ko nagiti anak mo ngay, ape adida pa'y lamaki asawa nga men. Awan mo nga rod mapili da apakiin na yataan. Mamangan mo't no napili da unay. Saan mo't ti kunak? Ngamjak man ammo. Awan pa'y mo't. Ay madanaga na nga rod maray, mapmapanan ti tawon. Ngam awan pa'y latkaayan ayat da. Sapay arapaap mikin nila kay ko ti maaddaan iti ado nga apo ko. Wana ko mamaray tanay, dwala ang tanak yaw. Iso bumawi kayo kumaiti apo ko. Sana kaskada kami kanila kay. Nagadutan nak may. Sa nagadumanan ti apo ko may. Imadon ti puli may. Mayat kit di ati kasta mare. Kasta kumamot kada kami. Ngam awan pa'y mo't. Di pa'y mga asawa kan makiasawa dagiti anak me. Ay idandanagak ida, nang runa jay babae nga anak ko. Amangan no saan ton ama ka anak no makiasawa, tanay mapmapanon titawon. Anyat pong panunutam, bibang bakal, nagadayo ti nakaiturungan ti matang mo. Ar-ara paapag nga road nga adda kumamot ubing agtataray dito'y paraangan tayo. Kaya't kung ti maaddaan iti apo ko, klakay. Ay, talagan samot adita maparaburan iti apo ko. Ay ka, urayan ta ang mga asawa ng iti anak ta. Kaanon tupay ngay, awan samot balakdan. Nanang, tatang, mapan kami nagtrabaho kini Manong. Mapan kami, nanang, tatang. Ala, agan-anad kayo, anak ko. Ay, nanang, umadaninti ka sa ngayon. Anyat kayat yung regalo? Ay na, may salaang ti kayat ko a regalo. Tay nabayagan nga ibagbagak kada kayo. Apo ko, kayat ko ti maaddaan iti apo ko. Uray saggay sakay la iti anak, mayatun. Ngam numanay nayunan nyo, ay kat pagbalin ninyo asag tatalo kayo, may mayat manun. Ala ni nanang, agarapaap manun. Malawan, dumteng to kadidayta. Kano ngay? Inton madahanon Tasano nga tala ituin, tatang. May destino ag iti sabali a lugar. Siyak mati baon na iti sabali a branch ti kumpanyami. Kastaya, kat ada pag naadam ijay. Ada magkindi libre ti pag naada kijay. Iso na laang, tamaya dayo akada kayo. Huwag nga raw, maikawa kami lakid di iti inayaw. Ngam ti pangayata, no may destino kijay, maitalo ak iti posisyon ko tatang, kat ngumato ti suldo. Ay ka, adaking ka na ita barok. Sa bagay, baro ka. Awan asawa ken anak mo ang mapanawam dito Da kami la dadakkel mo ken jay kabsat mo. Un nga ro tatang, no da kayo ti damagag, palubusan da ka di nga umadayo, tatang. Ke, ranya ti desisyon mo. Isu ti masuraw, anak ko. No kasta, pati si Karusa, maidistino kamot iti sabali a lugar a pagtrabahuan. Uwan nga ron nanang. Unay mo't apan nakairanrananan. Tanaggidan kayo pa'y iti kabsat mo ang maidistino iti sabali a lugar. Ay, uwan nga ron Ay, awan maikawa kayo. Naggidan kami nga umadayo kan ni Manong. No siya, awan problema. Kan uray di amayaw. Paspasurot mo't laday chay. Mayat kit di tabarang iti yaadayuyo. Makasarak kayon iti pakiasawaan niyaw. Da kayo mo't. Ising-singit yung latangay bagbagaday ta. Magagaranak nga ruden ang maaddaan iti apo ko kanak ko.
Isu ano adda na saya at alalaki nga agaram ken ka iti papanam. Aklunum ki din, tapno makaasawa kan. Kat maaddaan kamin tumeten iti apo ko kin ni tatang yo. Kadwan yun to ti aganak ka, tapno adon to ti agbalin nga apo ko may. Uray sa nga pulaw, mabalin! Marisilang, adamo nakitak akadwan ni malunga anak mo iti agsapa. Limabas da ijay balay. Inigaman na mo taybag ni Malo. Ay wan, asawa naman nanday jay, mare. Ha? Nukasta, nakiasawa man na ijay babaeng anak mo. Wan, mare. Kabalbalo na lang hindi na panatawan ngam nakiasawa manan. Di mo namin doan na balo di anak mo. Wana, ngam basta mabalaw makasapol maadago si asawa na. Kanay masikugmanan. May katlunton nga anak na dayjay. Manayunan man na dagiti nagadunga po kumay. Ay, imbag man, maray. Kasta kumamot kada kami. Arapaap mi ngaming ti maadaan iti ado nga apo ko. Ay, nasubraan sa ngarudan kada kamay. Ta anak mga anak dagiti anak may. Ay, mayat kit di ati kasta kumare. Ngam dagi jay anak ko ngay. Ay, manut tawundan. Ngam awan pailat kayan ayat da. Apay ngay. Amangan mo't no napili dalaunay. Saan mo't, maray? Ngam jak man ammo no apay. Hello, Manong. Kumusta? Nasaya at matrosa. Si Kangay, kumusta mo dito lugar ngayon mo? Nasaya at mata, Manong. Kaano ka nga gawid? Plano nga rin agawid into no may abulan. Into holiday. Ay, uray siyak, Manong. Ngam, adda kadwak nga agawid. Ha? Sino? Kayan ayat ko, Manong. Ha? Lukasa? Adamatin kayo ng ayat mo, Rosa. Addan, Manong. Si Kangay. Adda kadimutin na sirpat mo dito lugar anak kay Distinwam? Adamatin na ading. Kahit nagaruti sumurot kanya into nagawid ah. Yung kasla alanganin akpay amang ikuyog kinkwana. Kayawid mo ate amamom kadananang kantatang. Ay na, sigurado maragsakan dan umamon da nga adan kaya nayat mo. Angam siyak. Diyak mo no maragsakan daw no saan? Ha? Apa Rosa? Basta. Mabainak ka mabutungak. Diyak maawatan tiriknak. Kan agdwa-dwa akmat laang na ikuyog kong agawid wano saan. Panunutak pa yan na imbag, Manong. Ha? Bakit? Umuawag na kita anak ta dito yung group chat tayo. Kutsong bata mun ah. Hello, anak ko. Hello, Nanang. Kumusta? Tatang. Kumusta kayo, nanang, tatang? Ay ka nasaya at lata ah. Da kayo ngay, kaano ti awid jaw? Agawid kami kini Manong Indon holiday. Talong aldaw ti masungad na holiday kat. Ada ko makadwami nga agawid. Ngam amangan no agunget kayo, nanang, tatang. Asino ti kadwayo? Apay ko mga agunget kami ngay. Nang, adan kayan ayat mi kini Manong Sami. Ha? Agpahiso sami. Wala na. Kinuray ni Rosa. At damutin kayan ayat na. Ay na, ay nagsayaatan. Ay na, kamaudyanan na. Makamanugang kami mulaangan iti amayo. Ay na. Kay, ikuyog yung ida ang agawid, anak ko. No kasta, okay lang kada kayo ni ikuyog mi ida? Ay katuan ah. Ay na, magagaran kamin ang makaamam mo kadagiti agbalin ang manugang me. Agawaan nyo ti agawid, anak ko. Nay. Nalagita yung sangpan mo baka balay sa mo ti aso o ano, pusa. Si kamot, karib ti ubing dagitoy. Ano ang dagita? Usaran to dagiti apo ko ta. Saggay sa dasami kan Rosa iti daytoy. Usaran to dagiti anak da. Ha?
Ay, saan pa yan ang asawa dagitan na ka? Ket addan kaayan ayat da. Anya ti sumaruno dita. Siyempre, agkasarda. Kalpasan na, aganakdan. O, di addan to na puko ta. Ay na. Singin to kumakit di at ipas nga ida. Tapno maigulpe. Uray triplets no iso. Ay na baka sinakbaya mo launa yung tipasamak. Advance ka launa ngagpampanunaw. Ket di tanto mo la titurong na. Mala, tulungan nak ngagdalos dito'y balay. Tapno saan anak kababain kadagiti agbalin amanugang ta. Naimbag nga oras mo, Marisileng. Umayak man. Nay, si ka magayam, Mari Bebang. Sumrag ka. Magyaman nak maray. Imaya, tao may kukumadamagan. No adda naglumaan dagiti apo kum abado iti maladaga da paylaeng. Apay, pangusaram, Mari. Ay, kwa. Usaran to kumadagiti agbalin nga apo ko. Adda nga minon kaayan ayat dagiti anak ko, Maray. Aya! Ay ka, nasayaat nga rodano kasta, Maray. Kahit agkasardan, masikugan ayan ni Rosa. Saan pa'y matkit di, Maray? Ngum umadanin. Iso ano adda tay damdamagag. Ibargin mon kanya, tamakalakaak. Nangina nga may nugumatangak iti brand nyo. Ay, adu ati ba, do ti maladaga nga iduldulin ko. Ipadawat kong dagijay kang kamaray. Agpay sumaray. Ay na, thank you nga rod. Mabitla nga, tayrwar kaw. Dagito'y pay. Ala mamin dagito yan. Tawan mangusar ka dagitan. Ay na, nagadumo dagito'y abado ti maladagan, Maray. Wena, nagadu nga po ko ka nangusar ka dagita. Ngamkas la barbaro pay laang dagita. Wun nga rod, nagpipintas pa'y mo. Mabit nga min na dumakkel ti ubingitan, Mare. Iso ang nadakkel ang dadagos. Ala mamin dagitan. Ayan da kanon ngay. Paumaidan bakal. Wun, on the way da kanon. Nagkukuyog da kanon nga upat. At da kanon inarkilada at tricycle ijay ili. Iso tinagluganan da nga agawid dito, Kat, paumaidan. Wun nga rod, asidag da pa'y ki di siguron Ano nagsardo nga tricycle iti batog? Ay iso dalaki di dagitan. Umay ka, taintasabten idan lakay, darasem. Nanang, tatang, iso ni Salvadora, nobyak. Iso mo tinobyok nang, tan, ni Jovito. Naimbag nga oras yun, nana, tata, agmanuak. Agmanok mat, nana, tata. Sami, Rosa, apay nga. Agparbang ka bakit? Agparbang ka. Nasaya at ba't nakapasyar kayo dito yung lugar may Jovito, Salvadora. Dandan di na kayat nga ikuyog ni Rosa, tata. Ngam impilit ko ti simurot. Oray siya nga ron. Di na ko maikuyog nga agawid din sa amin. Ngam inay ayok. Dito kayo pa'y laeng, we. Tain kampay mangisagana iti merienda. Anyamot ti kastangar aramidin yun sa amin. Rosa, nakinubyo kayo, kasjay pa'y. Nang, ay ayatak ni Jovito. Ay ayatak mo ni Salvadora, nanang. Ay nadya ka mukata kayo. Pagawidin yun dagijay at tao. Kasano nga rod ang maadaan kami iti apo ko no kasta. Nalakamot la ti remedyo dahi tananang. Mangampun kaminto iti ibilang mga anak Kat isuntong tagbalin nga apo ko yo. Uray da kami nanang, kasta ti plano mi kan ni Jovito. Saan ama baleng? Jak kayat nukunak, jak kayat. Bakit? Anya ka ka di? May surum ayat ti puso na kita anak ka. Anya mabalin mo no isudat ti kayat da. Di mo konsintyan dagiti anak mo si Kabantor. Mangibabain kayo.
Nanang, mawatan da kami kumamat No kayat yaw, ag sinukat kayo laungan iti nubyo kun nubya. Mabalbalin pa'y. Anya, Ni Salvadora lang tilav ko, nanang. oray siyak mata. Awan to ti pang isukatak ni Jovito. Isulaang tay ayatek. Nasingputmut ni Jovito. Ay, jak ambo kada kayo. Nasakit ti ulo kada kayo. Pimanaw mo't lang dagitan nakta. Imbes sa talong aldaw na dito'y balay. Kasta mga minti pakpakitang patakwada ba kay? Napayakas jay lakay. Nagpadaan dalaki di mo taon tinakirelasyon iti lakyon kun ba yun. Nagtulag da nga ta akas jay ti pakirelasyonan da. Nairan-ranala siguro mo da. Nagmaditirik naklakay. Kasanong arod amaadaan tay ti ado nga po ko. No saan damot ang makaanak kan makaputo. Ayawanan. Saan sa talaga matungpal ti tartari gagayak amaadaan iti apo ko. Anyat amom. Pamakan magbalo tumilaeng ti panunot da. Basta di mo gurang-guraan dagiti anak ta bakit. Bagbagam lang ngam di mo ong-ongtan kin gurang-guraan ida. Ta amangan numasae tirik nada. Isubli ko undag ito'y dinawat ko kang kaabado ti maladaga. Mare siling. Nay, apay ngay, Maray. Saan mo laang mausar da kita, Mare? Sayang no nakatambak laang ijay balay. Apay ngay. Gapo ka dita tumboy kan bakla ti kayan ayat dagiti anak yo, Maray. Amo mo lagayam, ngamdamagam pa'y laang mo. Sige, mapana kong agyaman aklaangan, Mare. Nabayagan asan anagaw-awid kan imaw-awag dagiti anak ta. Kumusta da nga tamot den lakay? Wan nga raw. Gimura dan sama kadatan. Ay, isuda pa'y lang ata kadagiti kaayan ayat da lakay. Diyak ka mo bakit? Ha? Ada tricycle ang nagsardeng iti batog lakay. Bakit? Aguray ka. Dasami ka ni Rosa Jalimsag. At dadagit anak tabakit. Upat naman. Kadwada nga tamanan dagiti nubyo kun nubya da. Abakla kun tumboy. Tatang. Isu ni Jemina. Nubya. Agpaisaw anak ko? Naimbag nga orasyon, Nana. Tata. Ay, kastamot kang kabalasan ko. Ay, masikog mato'y nubya manak ko. Una nang. Tulagan tayon ti panagkasarme. Nang, tatang, isumot ni Gary, nobyo. Aguray ka, Rosa. Kasladakkel tatsan mo Masikugak mo, tatang. Agpatabulan ng tisikog ko. Ay na, agpaiso ka di dagito'y amakit-kitak. Saan atagtaga-inop laang? Tulagan tayo matanti kasarmi ka ni Gary. Ngamin, masikuga kon. Ay na, pinaragsak dak itikas tauna yan nako. Ay won, sige, tulagan tayon ti kasaryaw. Jak nas baalan tinakaro a kinaragsak ko iti daydagundaway, takamaujanan na, maadaan kami mutlaangan iti apo ko. Nangasawa nga rudan dagiti anak ko kat nakaragragsakak, taim madon dagiti apo ko. Tasan laadwa wano upat apo ko no dikat imabutan iti walo. Katipay may isa pagyamanak, nakatumpong dagitan nak may tinasingpet nga asawa, iso naragsak kami asa nga pamilya, tanasaya at ti ugali dagiti nagbalin a manugang mi. Alakastan, ti kabsat, wanugayem mo, bebang. Alagagayem, ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo.
Manang Biyana. Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama ti gayemyo Jenna Almoite. Agyaman kami manen, God bless iti tunggal maysa.